singers tonight. Singing a song commemorating Samoa's 50 years of independence. Tūto'atasi o Sāmoa mai whainga Sāmoa a New Zealand. Uluai Malenea Kene Mata'afa Ato'ai Matupo Wale Along Filefa Tupuola Lona Tolo Vai Colone Lona Fa Tofilau Lona Lema Ono Teuila e pa Ole mea lea e whawhetaya e le komiti whafoe whai mea mwhai ua longo longo a lau tautua Oli oli Sāmoa Male fia fia Vai ngā malo Ei au bibi Dolo upulo Vai mea mawhai Ua yele mea po Ua tau maia Ua longo longo a Ua tufa Deu salvou o Lutuanu para molmole sauni ni mai. Tu mai fari te tele O malai valele Wapuiale pada Ma te ti fale ata Mai se fale a onga Mananai a oka oka E mai nai te ti flo Nei sale lolonga Ua sui awala Sui ai matawale Ai vaiche ai pase Nei tuanga vale Arai pato anga No mafio anga Saulo te telefone Fia maoli oli Mea ea Malie E whawhetai ai Le komiti whafoe Vai mea mawhai Ua longo longo a Lau tautua Oli oli Sāmoa Male fia fia Oli oli Sāmoa Male fia fia Pati mai le malu statu atunu, pa malo atu la usunga Afoa, ia mo le whawhiwhianga mana i o alo, e nei foi tūna le whiawhi. Mana tua o le tātou variety show le whiawhi nei, e leo se tauvanga o le whawhiwhianga
ia tātou te fia whakasi ai. Ia mā.